Pa 10 October 2025 kudatuluka chikalata chichapa chingerezi chimachita kuti executive order kuchokera ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino chimene ndithu olemekezeka a president a dziko lino adalamula kunena kuti maofesi a bungwe loyendetsa zisankho kuno kwathu ku Malawi la Malawi Electoral Commission MEC asamuke kuchokera mu mzinda wa Lilongwe kubwerera ku Blantyre. Ndi zimenezi zikuoneka kuti abungwe la MEC sanasangalale nazo, ndipo pa 28 January 2026 anatulutsa chikalata chimene kunena kuti ayiwo sasamuka kaye kuchokera ku Lilongwe kubwera ku Blantyre, ndipo apita nkhani ayitengera kuti ipite ku court kuti kuda court akawunikirenso kuti malamulo amene akuwalola president kupanga zimenezi ndi ati. Ndiye lero tabwera ndi kulankhula kwa Bambo Innocent Mutholo aka the game changer amene akufunsa kunena kuti ameki pamene olemekezeka a president Rose Makathi Chakwera ankasamutsa likulu la ameki kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe, bwanji simunatsutse? Chadza ndiyani kuti lero mudzipita ku court kumakatsutsa chigamulo kapena kuti lamulo la a president athu olemekezeka a Professor Arthur Peter Mutharika? Ndi limodzi pa voice box tamvera kula amenewa, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu kuti kodi ndikoyenera kuti bungwe la MEC libwerere ku Blantyre kapena bungwe la MEC likhale pakati pa dziko kulikulu la dziko mu mzinda wa Lilongwe. Mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa voice box. Moni amalawi anzanga kulikonse kumene tili, taswera bwanji tonse, taswera bwanji. Ndabwera ine m'bale wanu Andrew Masauko Banda, nzika yokhudzidwa kuchokera mboma la Mangochi, amene ndine mneneri wa Mangochi Concerned Citizen komanso wachiwiri kwa mtsogoleri wa Malawi First, the People First. Amalawi anzanga, ndabwera madzulo ano ndi mawu ofuna kuchenjezana kapena kuti kulangizana, komanso nthawi yomweyo tidzudzula. Amalawi anzanga, choyambirira ndikufuna kuti tithokoze Mulungu chifukwa cha mphatso ya moyo. Tikufuna tithokoze chauta na malenga Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa cha chifundo chake chosaneneka. Zoonadi Allah ndi mwini mtendere. Tikufuna ndinene ndiwe m'bale wanga lero m'Malawi okhudzidwa, nzika yeniyeni yokonda dziko lake, kunena kuti tichenjere, tisamale, tikhale oyang'anitsitsa ndi anthu andale. Ifeyo ngati nzika za Malawi tikhale ochenjera, osamalitsitsa ndi oyang'anitsitsa ndi anthu andale. Chifukwa chani ndikutero? Chifukwa chonena kuti tisayiwale kuti pa 16 September tinavota, tinatuluka ochuluka, ndipo tidapanga chiganizo tonse a Malawi, chinthu chimene sichidachitikepo m'dziko muno, ndipo ngakhale andale ena sadaganiza kuti zimene zingachitike, mmene chidayendera chisankho ndi mmene anthu tidasankhira. Amalawi anzanga, ndikufuna mongokumbutsana tikumbukire kumene tachokera. Tinali pa mavuto osowa mankhwala mzipatala mwadzaoneni. Tinali ndi mavuto osowa ntchito. Tinali ndi mavuto osaganiziridwa ndi boma limene limatolera msonkho kuchokera 2020 kufika 2025, pamene takhala tikuona mavuto, kusowa kwa mafuta, kusowa kwa fertilizer, kusowa kwa chakudya, kudula kwa chimanga, kusakhazikika kwa mitengo pansika, kusapezeka kwa ndalama ya forex ya maiko akunja. Izizi zakhala zikuzunza moyo wathu, ndipo tikukumbukira unena kuti tidafika pena a Malawi tikanena kuti alipo amene angathetse mavuto amenewa, tonse tinkakayika kunena kuti sizingachitike, kunena kuti sizingatheke kuti mafuta angadzabwererenso kudzakhala nomo mu filling station, kunena kuti nzosatheka kuti chimanga chingadzatsikenso kukhala pa mtengo wabwino 50,000 kapena 45,000 thumba lolemera 50 kg. Izi a Malawi tinkakayika zonena kuti mafuta ophikira mwachitsanzo 2 liters ingachoke pa 48,000 kudzafika pa 16,000. Tinkakayika ndikuti 48,000 2 liters lerolo ikugulidwa 16,000, ena akugulitsa ma 15,000. Izi sitinkaganiza, ndipo sitinkakhulupirira kunena kuti thumba la simenti lingachoke pa 50,000 nkudzafika lero 30,000, komanso
Juraculate ndi masimenti ena afika pa 27,000 28,000. Izi sitinkaganiza kuti zingachitike. Amalawi anzanga, zonena kuti chimanga chinalipo mdziko muno kuti lero tingamalankhule za venda nkumadandaula komanso ena nkumalankhula mosonyeza kuti boma sili kuchita bwino kwagula anthu chimanga, chikhalireni adalengeza kuti amayi ndi chimanga abweretse. Kufikira pamene iwo sanabweretse, boma linapanga chiganizo chokayitanitsa chimanga ku Zambia. Tivomere lero kuti tingakhale opanda chilungamo ngati sitinena kunena kuti boma ili lilipoli likuyesetsa. Ndipo kuyamikira palibe cholakwika. Timpatse credit Professor Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri amene sakufuna kukhumudwitsa ife amene tinamukhulupirira Amalawi. Tinene zoona pano, kodi ndi ndani ankakhulupirira onena kuti fertilizer angapezekedi oti anthu 1 chakuti miliyoni angagule fertilizer otsika mtengo pa mtengo wa 10,000 thumba lolemera 50 kg. Matumba awiri munthu ndikumagula 20,000. Ndi ndani amene ankakhulupirira? Ndi ndani amakhulupirira onena kuti kolowa kovoteredwa mu September kufika Okutobala zingatheke kuti fertilizer apezeke otsika mtengo kwa abale athu osaukitsitsa, komanso chimanga chitsike mtengo, komanso ndalama yakunja iyambe kupezeka, mafuta paliponse. Ndi ndani ankakhulupirira? Izizi ndikulankhula mokumbutsana ndi mochenjezana kunena kuti pali ena amene sakufuna kuvomereza mwachitsanzo anzathu a MCP kudzera mwa mneneri wawo Jesse Kabwira. Ndizoona lero Amalawi anzanga tinganene kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika mu masiku ake 100 amene akhalawa, mu miyezi yake 4 imene akhalayi, tingayerekeze ndi zaka 5 zimene akhala chakwera mu zochitika za mdziko muno? Yankho kwa amene ali achilungamo ngakhale ali a MCP avomera kuti ayi. Professor Arthur Peter Mutharika mu miyezi 4 iyi amuposa chakwera mu zaka 5 zimene akhala akulamula dziko lino. Koma ngati pali chabwino chachikulu chimene tinganene MCP ndi timu yawo chimene apanga, ndiye kuti ndikupereka mavuto amene sadachitikepo mdziko muno mu mbiri ya atsogoleri a dziko lino la Malawi. Mapresidenti onse amene akhati kuagwiritsa ntchito, palibe president amene adaperekapo mavuto ndi zilango zipweteko ngati imene adachitira Chakwera ndi Malawi Congress Party yake imene ili ya Lazarus Chakwera MCP. Tinene zoona, tikafuna kuti tikumbukire bwino ndipo tithe kuzindikira kuti Mulungu amatikonda, tiyerekeze mavuto amene tidaonana nawo nthawi ya MCP mu nthawi ya Kamuzu ndi mavuto amene tidaonana nawo mu MCP mu nthawi ya Chakwera wajawani. Tikati tiyerekeze mu nthawi ya democracy, tiona ndithu kuti mbiri yadzichitikira, mbiri yachitika mwamphamvu, ndipo amene tingathe kufanizira apa ndi Abakiri Muluzi, acheya ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Professor Arthur Peter Mutharika mu 100 days yake watha kubweretsa mafuta mdziko muno, watha kubweretsa petrol mdziko muno, watha kubweretsa forex mdziko muno, watha kubweretsa fertilizer mdziko muno, wakonza mavuto azakudya atha, komanso kukhazikika kwa ndalama yakwacha ndi kukhazikika kwa mitengo ya zinthu zosiyanasiyana pansika mu 100 days yake. Ndikunena kuti afanana ndi acheya Amuluzi mene makwana 100 days yawo adachita chotheka kuti maphunziro aulere adachitika mdziko muno, ufulu unapezeka, ndalama zinambapezeka m'matumba mwa anthu, komanso starter pack ankapereka ndithu tima 1 kg kaya tinali tima 2 kg ta fertilizer amene anthu adadzala mbewu ndi fertilizer anthu amathira m'minda mwawo na akolola. Amayi Joyce Banda mu nthawi yawo adapanga amene matha 100 days mafuta adali akusowa nthawi imeneyo mulamuliro wa Bingu, koma Amayi Joyce Banda amene amalowa mu masiku 100 anakhala atabweretsa mafuta mdziko muno, adatetsa mavuto akuzimazima kwa magetsi mdziko muno, komanso adayesetsa kugayira azibambo amene ankabandula njinga za moto. Tinene zoona pano mene imatha 2 years ya Amayi Joyce Banda anali atamangira anthu manyumba ogona anthu osowa,
komanso anali atagawa mbuzi, anali atagawa ng'ombe, anali atayambitsa ndithu akabaza a njinga za moto. Zimene mukuziona lero anthu achita akabaza ndi njinga za moto anayambitsa ndi mayi Joyce Banda mu zaka ziwiri. Chimodzimodzi a Profesa Arthur Peter Mutharika mu zaka zawo. Koma koposaposa ulendo uno ndi Profesa Arthur Peter Mutharika akugwira ntchito ndi chipani cha DPP. China amalawi anzanga chimene ndifuna kukuchenjezani, chenjezo chili ndikuyamba kufotokoza kaye zonse zimene tingathe kuzitchula lero, zimene wandale amene sakonda dziko lake, kaya ndi UDF, kaya ndi MCP, kaya ndi UTM, amene maganizo awo akungofuna atadzakhala president, sangazifotokoze zabwino zimene zachitika kale mu myezi 4 imene yachitika mu 100 days imene a profesa akhala mu office. Amalawi anzanga, ngati sitinena molungama kunena kuti zikuoneka kuti nduna zaboma zikuyesetsa kugwira bwino ntchito, komanso tizipange congrats, tizifunire mafuno abwino, tinyade nazo a Ben Phiri, nduna wa maboma ang'ono, a Rosa Mbirisa, nduna ya zaulimi, a Mwanamveka Joseph Amuna, nduna ya zachuma, a Gangata, nduna ya zachilengedwe, achisale ndi amukhito, nduna ya internal security. Atchuleni ochuluka amene alipo, amene tikutha kuwaona ndi maso amene akuthamangira. Tinene zoona pano, mwayamba bwino ndipo ayamba bwino. Chimene chikufunika tichotse maganizo onse andale. Chimene tikufuna ife sitidya ndale, akakhala ndale taziona, amene amaganiza ndale kukhala akuchita ndale mpaka zaka 5 taona, ndipo dziko tavutika. Kodi ndizoona lero tingayime ndikulankhula monyoza Mulungu kunena kuti chisankho cha ife Malawi chidali cholakwika, poyang'anira ndi mmene akuyendetsera dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha DPP, komanso nduna zawo zaboma zimene azisankha? Tikuyamikireni a Profesa Arthur Peter Mutharika kunena kuti kuchokera nthawi imene mwalowa mboma mwaoneka kuti chibwana simukufuna. Izi tikutsimikizira kuti chibwana simukufuna, ndipo mukufunitsitsa kuchita deliver zimene inu mudatilonjeza pamene mwachita kale reshuffle kanthawi kochepa. Zasonyeza kunena kuti chithunzithunzi chimene chili mumtima mwanu ndi maganizo mwanu ndi chofuna kutumikira Amalawi. Amalawi anzanga, chenjezo chimene tikufuna kulankhulano tsopano, tichenjere motere. Anthu amene amaoneka ngati ndi odziwa business, amene amaoneka ngati ndi anzeru, anthu amene angaoneke kuti ndi amwayi, kuti anangobadwa kuchokera kwa makolo awo kukhala mabilioneya, kukaphunzira masukulu akunja, kuchita zinthu zosiyanasiyana, ndikumaoneka ngati iwo ndi okhoza, pamene utsogoleri sangathe kuyendetsa dziko. Chimene sangathere kuyendetsa dziko nchonena kuti iwowo kunachuluka uine ndine umene udachulukira chifukwa choti sanagonepo ndi njala, sayidziwa njala, sadziwa nyumba yodontha, sadziwa amene anthu amaungira nzera, sadziwa kuti fetereza amasowa. Iwo anangobadwa ndi kukula ali mumtendere. Komanso pali ena amene anabadwa ali osauka, koma ndi oledzera mwachangu ndi mtendere umenewo Mulungu adawapatsa, safuna kuganizira ena pa mavuto amene akukumana nawo. Ndiye ndimafuna kuti ndichenjeze, tichepetse kubwekera pa zinthu zimene chifukwa choti wina wake kaya wawina loto, kaya wina wake wapeza scholarship kwina kwake, kaya wina wake wasankhidwa kukakhala mtsogoleri kapena kukakhala wazochitachita zina zake, kaya ndi ku United Nations, kaya ndi kubungwe lanji, kaya kuchita mabizinesi ake mopambana. Chimene chikufunika timfunire zabwino, ndipo timpempherere kuti zabwinozo azigwiritse bwino ntchito. Komano tisafike pa point yona ngati kuti chifukwa choti wapeza mwayi wazochitika zina, kaya za malonda, kaya za sukulu, kaya ndi zina zoterozo, tione ngati angathe kudzakhala mtsogoleri. Sizoona. Mochenjeza tinene pano nena kuti tidataya mwayi poganiza nena kuti anthu amene amalankhula bwino, otha dzizungu, otha dzichewa, ochita mapushups, onyamula zinthu zitsulo kumapanga zina ndi zina,
tinkaona ngati iwowo ndi amene angathe kutsogolera dziko lino, koma tinazindikira lero m'Malawi, ndikukhulupirira kuti Amalawi anzanga simungapange zimenezi zopsazi kuti wina angatinamize. Chifukwa panopa chimene chikufunika nchoti ntchito idzilankhula kwambiri kuposa mawu, kuposa pakamwa. Ntchito za manja a munthu zidzinchitira umboni ndi kumalimbikitsa ife Amalawi kuti ameneyo ndi chipani chake chitakhala kuti chikuyenda mboma nkupitiriza zimenezo. Choncho tikuchenjezeni Amalawi nonse kuti musamale ndi anthu olubwalubwa chifukwa cha mkwiyo wa ndale, monga ngati imene akuchitira mneneri ndi sekretary wa chipani mneneri wa chipani cha MCP amene akulankhula motsimikiza nena kuti 100 days Amalawi atopa ndipo akumufuna Chakwera kuti abwerere dziko lonse akulira. Ndizoona? Ndikukhulupirira kuti sizoona. China ndikufuna kunena kuti anthu amene munali mboma makamaka chipani cha Malawi Congress Party ndi inu a President Chakwera, ndikupempheni ine nzika yokhudzidwa amene 2020 voti langa lidalipo pa inu ndipo munalowa mu mpando wa president, ine nitaponya voti langa kuyenjezera mavoti anthu ena. Ndikufuna ndikupempheni kunena kuti masiku a inu mmene mmalamula mdziko muno munakhala anthu akumangidwa. Munaona Professor Arthur Peter Mutharika, inu sikuti munganene kuti simmadziwa, anatsekeredwa mabanki, akhala kufuna kudzatengedwa kuti akamangidwe, inu munakhala chete. Ndipo mukafunsidwa manena kuti inu simungalowerere chifukwa inu mmakhulupirira malamulo, rule and law. Komano chimene ndimafuna ndinene nchonena kuti pamene achisala mamangidwa, amukhitwa mamangidwa, abeni phira mamangidwa, amwanamveka mamangidwa, ahenere musa mamangidwa, achuleni inu munalipo. Mmene mamangidwa nzimayi uja anali commissioner wa meki kani mayi Jean Matanga kani mayi ndani amene aja, inu munalipo ndipo amamangidwa, inu mukudziwa kuti amamanga chifukwa choti akuti amayenda konivo yanu ikubwera mbuyo. Simunalankhule kanthu. Munkanena kuti inuyo sizikukhudzani zimene akuchita polisi, sizikukhudzani zimene akuchita amakhoti. Koma kodi munkanena zoona? Mwaoneka kuti ndinodzikonda ndipo munkanama. Chifukwa statement yanu imene mwalankhula yonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika komanso boma kapena kuti chipani cha MC cha DPP chikumanga anthu. Kodi zasintha lero? Mmesa inu mmanena kuti mu office ya president kapena kuti chipani chilibe mphamvu iliyonse yomanga anthu, koma apolisi ndi khoti. Tsopano lero zasintha bwanji kunena kuti malamulo a dziko omanga ma law enforcers ndi judiciary ndi imene mapanga zonse zokhudza ndi munthu wopalamula. Lero nchifukwa chani mukunena kuti akumangidwa awo MCP akumangidwa ndi chipani, akumangidwa pa nkhani ya ndale? Bwanji nthawi jamukakana. Ndiye ndimafuna ndipereke uthenga uwu kunena kuti mudzitha kuthokoza nzanu akamachita zinthu. Munasiya mafuta atasowa mdziko muno nzanu wakonza. Munasiya chakudya chitadula nzanu wakonza. Munasiya katundu wa mitengo ya katundu osiyanasiyana atapenga pansika ali osakhazikika nzanu wakonza. Tchulani chimene mungathe kuchitchula ngati muli achilungamo. Ndimafuna unena kuti inuyo ngati president wopuma mukuyenera kulemekezedwa, kaya mudzayima so 2030 kaya simudzayima, koma inuyo kuti mudzakhala mukudya misonkho yathu ife anthu osauka mpaka kufa kwanu, mudzakhala mukudya misonkho ngati president wopuma. Choncho ndikupempheni kuti mudzipatse ulemu, mukhale chete, mulankhule zokhazo zimene mukuona kuti akulakwitsa anzanu, dzudzulani monga amachitira Peter. Profesa amati zikakhala kuti sizikuyenda bwino amanena kuti ayi padali pano anthu akuvutika. Ndipo inuyo mukanakhala mwayi bwenzi mukuzoona zimenezo. Koma zimene mwayambazi zomangolankhula zinthu anthu akumangidwa awayi ndi zifukwa zokwanira, inu nkumayikira umbuyo, ndiye kuti sizikukhala bwino. Inuyo pokhala mtsogoleri mukanaonetsa unena kuti mukutha kuona tsopano pamene muli kunja kwa boma kuti awa ankalakwa chifukwa mwina nthawi imene munali pa president simmazindikira kuti akulakwitsa, kuti nduna zanu zikuba chuma simmadziwa. Koma panopa tikupempheni kunena kuti muchite kulungama, muime pa chilungamo kuti zinthu zikuyendereni bwino. Tikufuna ineyo ngati nzika ya Mangochi komanso
mneneri wa Mangochi Concerned Citizen, tithokoze municipality ya Mangochi, tithokoze Council Town Assembly ya Mangochi, Chief Executive Officer ndi timu yake mene agwirira ntchito yochotsa zinyalala pa 3 Augustine 3 pamphambano pamene panali zinyalala za nkhaninkhani. Tikuthokoza chifukwa chani? Ndikuthokoza m'malo mwa nzika zokhala mu mzinda wa Mangochi chifukwa chonena kuti lita bini imene amanga pamenepa inadzaza, ndipo nthawi zonse akamachotsa zinyalala samayeretsamo mu lita bini. Koma panopa tikuthokoza kuti ayeretsamo mu lita bini pamene munthu amene angatenge wilibala nkukaponya zinyalala zake pambali osakhala mu lita bini, ameneyo ndikuganiza kuti tikweni tipange mabailo kunena kuti adzitha kulipitsidwa akagwidwa, ndipo aliyense akhale mlonda wanzake, tonse amashopu, tonse amene timachita mabizinesi mozungulira malo amenewa a St. Augustine 3 Primary School. Tikuthokoza municipality a Town Assembly pamene mwapanga chiganizo chokumba maenje oyenjezera ngati mabini oti anthu adzitaya m'maenjemo kuti matrakita akamabwera kudzachotsa zinyalala adzichotsa mudzenjemo. Iyi ndi step yabwino kwambiri, mumve kuthokoza kuchokera kwa ine mneneri wa nzika zokhudzidwa za Mangochi. Tikupempheni, pempho lathu ndilona kuti msewu ochoka ku CCP kuchoka Mutala mbali ya CCP kupita Depot pamene kontrakita amamanga ngalande madzi aja adakali odzaza sanachotsedwe, komanso pamene anayimika ntchito chimene akadachita olakhato omangamanga tikumanga manyumba, ndiye pali zina zake zimene zatsala zimene zitachita disturb kapena kupereka ngozi timazichotsa nkukazika malo oyenera. Timafuna tipemphe kudzera kwa inu Chief Executive Officer komanso ena nonse nzika zokhudzidwa amene mungathe kupereka uthengawo ku municipality kunena kuti zinyalala zikupezeka paliponse. Mwachitsanzo msewu ochoka ku Ama ukajoyinana ndi msewu umene ukuchoka kuseri kwa Nsika kudutsa katulukira kwa Eskom kudzera kuseri kwa Chipatala, pali zinyalala zimene zayamba kubadwa pamenepo, payamba kubadwa bini pamenepo yotayirapo zinyalala pamphamba anoti munsewu moyang'anizana ndi chip yakale. Tikupempheni a Town Assembly kuti muchotse zinyalala zimene zisanachuluke, komanso muuze mavenda onse okhala pamenepo ndi anyamatana amene amasesa asaunjike pamenepo zinyalala. Tikufuna tipemphe kuti awa amene amakonza ngalandewa achotse miyala ndi mchenga umene aunjika pafupi ndi restaurant ya Dangos. Pamenepa pakhoza kupereka chiopsezo choopsa, ndipo anthu akhala kugwa pamene pani njinga magalimoto mawo nonga mabampa lawo kugunda miyala pamenepo. Iyi ndayika kachingwe ka reflector komasi nkosakwanira, achotse zimenezi akayike malo oyenera. China tikufuna tinene kuti pa nkhope pa Maluku Tools komanso Ahadi ya Pasoko pa conjunction imene pali Pasoko pamene anamanga chi container, anamanga chitini house ma contractor, panaunjikidwa chidoti chimenechi chikuzunguza anthu kwambiri, komanso anthu akumatha kugunda napo kapena kugwa kumene anjinga chifukwa choti chaonjezera kuchepetsa malo pamalo amenewo. Timafuna tikupemphe na Town Assembly komanso Mangochi Municipality amene ndi contractor wanu, popeza sakugwira ntchito pano achotse zimenezi chifukwa pamene paja sipakuyenera kukhala kampu. Ngati akufuna kuti pakhale kampu yake iye ngati contractor, mpatseni malo olo pamene panali PVHO moyang'anizana ndi Office ya Education. Akamange pamene pochitini house chake, atenge zonse zofunikira zipangizo akaike pamenepo, chifukwa sipakuoneka bwino Pasoko. Pakona yopita tikamachoka kutuluka msewu waukulu wopita ku Bay, tikamalowa kuti tikulowa ku Assemblies of God kapena ku Seventh Day, msewu umene ndiwoti umakhala busy nthawi zambiri. Pa conjunction pamenepo sipakuoneka bwino, chitini house chichokepo apese kokachiyika. Komanso gerevulo chidoti cha gerevulo chimene chinaunjikidwa mbali mwatala chofunika chisamutsidwe. Padali panopa mkati mwa Nsika, mkati mwa taundi muli maenje ambiri malo ochuluka mmene mwakhazikika madzi mumakhazikika madzi.
mwachitsanzo msewu wochoka ku chipatala kuchoka ku Eskom kudzera mbali mwa chipatala kudzafika kuseri kwa msikako. Msewu umene uwu ndi malo ambiri oti kufuna doti. Chotsani grevula amene muponye kumeneku kumene amati madzulo anthu akaweruka amatseka msika uja amatulutsa nsomba kuima mbali mwa msewu mumagulitsa kukhala mbali mwa msewu. Pakudzaza madzi pena pake pamene grevula wangokhala uko akusowetsa anthu mtendere kumbali amayendedwe. Tantengani inu municipality town assembly uthenga ndi umene kugwiritsani ntchito tractor yanu, nyamulani grevula amene uja, samutsani chitini house chimenechi pamene paja anthu adzipangapo malonda pasoko ndi malo a business moyang'anizana ndi maluku shop pamene paja patsekedwa chifukwa cha chitini house komanso chifukwa cha grevula zimene zili pamene paja. Palibe machine ena aliwonse amene ali pamene paja kupatula chinyumba chokhacho chikuyipitsapo. Ndiye muchotse zimenezi. Uwu ndi uthenga umene ndikupititsa kwa inu a town assembly komanso a chief executive officer a Mangochi municipality kuti zimenezi zikonzedwe. Ngati audio yanga ikakupezani, ngati mungathe kuimva bwino lomwe, tachitanipo ndi kanthu zimene zichokepo pamene papa. Ndi mawu amenewa tithokoze Amalawi nonse amene muthe kutsatira audio yanga pepani yatalika koma ndisire pompa tibweranso mawa lino ndi audio ina chifukwa zolankhula zachuluka. Ndi mawu amenewa tikuthokozeni nonse. Mulungu akusungeni, Mulungu adalitse Malawi, Mulungu ateteze Professor Arthur Peter Mutharika amene ndi mtsogoleri wathu wa aliyense pakali panopa for 5 years. Komanso ateteze chipani cha DPP, komanso ateteze nduna zonse zaboma, azipatse mtima ogwira bwino ntchito motumikira Malawi. Musayiwale inu anzathu a chipani cha DPP amene mukulamula kutsogolo kuli 2030 kumene mudzafunenso anthu. Mukagwira ntchito bwino mkulukuta moyo adzakusiyani muli pabwino molingana ndi ntchito zanu chifukwa aliyense adzalandira molingana ndi mmene akugwirira ntchito. Mwakoma nonse, zikomo.